enne siin, üks on hõredam, see vist ongi hõredam. Siitlasi me tõmpsime enne, näed niimoodi. Siin on praegu lina seen, võtame selle koonla ja näed niimoodi. Siis jääb see taku, jääb siia sisse näiteks. Ja kui meile saa veel nii hää, siis laseme veel sellest, kui tahete ikka korraliku lina, see on paksem ja seal saab siis täitsa, üldse takku ei ole. Aga ega toda takku ära ei visatud, tuu takk panti niimoodi, et tollest teete jällegi jämedam plõng. Seal teete ütla viljakotti ja siis oli ju veel niisugune aeg meile, et ega meile see ole ju niisuguseid tiivanid, nagu nüüd on, meil oli ju põhukotid ja sinna tuu tuli ikka kõik ise kedrada ja põhukotti teha. Ja siis tollest teeti tuu ja midagi raisku tõesti ees läha. Ja juhu oli juba see ära võetud, siis tuli lina ketramine jällegi selle sama vokkiga ja näed, nüüd ongi see kootsli on siin nüüd ja on siis asi nii kaugel. Ainult toda kootsli tõmbamist, toda võid ju niimoodi. Näiteks tuu panti niimoodi lava peale. No ma ei taha ära raisata seda lina. Näed, tõmmati näed niimoodi, nii. Hästi peenükest ja õrnaste. Ja siis keerati näed niimoodi kokku, nagu siin on keeratud. Keerati niimoodi kokku. See on siis näha, et kuidas teda just teed tehti. Ja näed siis siin ongi. Ja siin ongi siis see kootsli nüüd ja nüüd jällegi siin hakkad nüüd ketrama. Jällegi on lõnga ketramine. See kokku on päris hea, aga... Tal on jalg on... No jah, aga esi jah võtab, näed. No tähem tuu ka praegu siin rõskane sai. Näed, nüüd tuleb läng juba, näed. Ja näed siis niimoodi. Ja nii kedrati õhtul vähemalt, elati õhtul. Kaua üüse noorukid ja perenaised ketrasid siis seda lõnga. Lampi tule valgel või kõige vanemalt veel peeru tule valgel. Ja kedrati, et talus oles olnud riie, talus oles olnud voodiriided ja kõik tehti käsitsi. Nii et seal SV keski kohegi masinale. Aga huvita mõelda, et kui noor näiles oleki mujale, näil oli ikka tähtis oma tüü, oma veemivakka valmistamine ja talule, mis läts jällegi tarbes. Et na oli ikka selle tüüga juba harinu, aga ma ei tea, kus praegu niimoodi mõtelda, kui praegu pane keski sinna vokkid, aga istma mitmas tunnis. Kas tu üldse on võimalik? Ja kas keski üldse mõistki nüüd enam niimoodi keda? No eks need, kes on nagu päris sügava käside huviga. Jah, et võib-olla mõne noore, võib-olla tõesti mõne noore. Jah, kes käivad käsidu ringides ja tahavad nagu seda. No siis see lina, nagu kanga kudamillad sama, tuu sai enne ära, et siis kui lõng on valmis ja siis muidugi seda linast lõnga ju pleegiteti veel leelisega keeliti ja taaga rohkem veel toda tüüd. Aga kust oled leelist, siis päris ostati apteekist? Ei ole. Või oli päris tuhk või? Täitsa tuhk ja seda ka taheti, et puu tuhk. Noh, pani sa ütle, paneme umbes üks panditäevs tuhka ja suurem tünn oli muidugi niimoodi või vann või niimoodi. Ja seal siis segasi täitsa kõrralikult ära ja siis lasi siis seista. Nii kava kui läks selges tuu, mis oli, läts põhki ja siis see leeline oli siis hää. Aga kui sa tahtsid veel kõvemat leelist, siis sa võtsid selle tuhu ära ja panid selle sama vii järgmisele tuhale peale. Ja siis oli ta täitsa hää niimoodi, et see oli linaatse liide ja pesu ka pesti ju leelisega, aga siis seepi alates ole. Aga kas sa mäletad, mis moodi seepi kodus keeriti, kui juba pesemise peale läks? Jah, mis ma ei mäleta, mäletan ikka. Noh, seepi keeriti sellest, näiteks talun oli iga tajas, kui suuremad talud olid siia. Ja näiteks need soolikad, kõige jämedamad, mitte vorsti sooliku, ta tahas tohi keski raisata. Ja siis näiteks magu. Ja noid sai kaja juhul, kui mõni loom, viltapeti ütle suurem loom, siis oli seda seepikraami küll.
Ja siis seebikivi panti sisse, ma toda ei mäleta täpselt, et kui palju siis ütle kiu peale toda seebikivi. No ikka nii pidi panema, et see seebikivi võttis selle liha purust kõik nii moodu, lõikas ära. Ja siis keeditigi nii kaua, kui võeti see liha, võeti, kui mõnda koondino võeti välja ja keediti nii kaua, kui läks. Aga kuidas teda pärast niisuguseks kandiliseks? See oli siis niisugune kuski, noh, paan muidugi keediti ja parem pool siis, kui oli niisugune kandiline või niisugune nõu. Ja siis lasti seista ta nagu kivist või niimoodi ja mitte ka väga kaua. Ja siis lõigati seal välja ja siis pandi kuiuma näiteks kohe kuiva kohta. Ja pandi siis kuiuma ja siis kui ta oli juba täitsa kuiv, siis oli nii moodu seep valmis. Siis ta oli kõva ja ta pidas kaua vastu. Ja ta oli nii kõva, ta oli täitsa kõva ja kui ka rohkem keedi, siis taas kuju nii palju kokku kaha, aga näiteks kui võibolla vähem keedata, siis ta väga palju kokku kujus ja nii moodu. Seebi, jah, seebi kiitmisega sääne asi. Tuu oli ka ikka talul suurem ja kui ise. Noh, seda neopis ja seepi, seda võibolla osteti ikka vahel. Aga ma mäletan, kui sõja ajal meil naabritüdruk ütlel, et need on 9 last oli majan ja ütel, et aga mitiimi, noh, siis ütleti lippa, mitte leeline võru keele. Ja et mikä lippega sanna. Noh, muidugi võibolla näo peal ta halb, aga ütle, et oli täitsa leeline või noh, või see pesta seda. Ja juukseid ka võidi sellega pesta jah. Jaa. Ja noh, muidugi nii kõva astohetu ikka olla sellepärast, et võibolla silmile ja aga muidu jah, oli ikka kõik nii samamoodi ja sai ära ja siis. Ma tahtsin ühte asja veel küsida, näed sa ütlesid, et jõkke ja järve ei tohtinud.